Ilan? Tatlo. Bilangin mo. Bilang. Talong. Talong. Ayan, Saan talong. ang talong? Ayun. Saan? Ano yan? 1, 2, 3. Dami. Dami. Dami? O, ilan? Dami. Dami? Oo. Tatlo. Tatlo? Ito. Oo. Doon. Hmm. Doon at Ilan pa? Sa taas? Apo. Ilan pa? T. 3, Po. 4. Tapos, naging Bag. 5 na. O, bilang mo. Atlo. 4. 4. Doon at doon. At doon. Saan? Doon. O, ilan ba nandoon? T. 3. Bilang na bilang. Tapos, naging 5. 6. O, 6. Ito. 7. Alo. 8. Susunod sa 8. Tiyak. Tapos, Apo. 10. Very good.